Minu nimi on Kätlin. Mina olen Muhu tüdruk. Ja tulin täna siia, et sünnipäeva lõpus saaks tore peo pidada. Et olla abis teid täna. Tere! Armastava asja. Nii, natuke kitsas on see laua. Sünnipäeva last. Kurat, Tõnis, kus sa siia said? Jumal hoia, ma olen dressi mükstas. Ei, nii ei saa, ma olen ka pole liigitud. Mulle öeldi, et pane aja abe ära, ma tegin isegi... No ja Toivo jätis just ajamata. Tahet ei ole sõike. Ei, Tom Jonesi kontsert on. Ära nüüd ole nii ihmu. Küll tolliks teha täna. See läks korda jälle. No küll ta oli ikka ilus, kui ta jooksis seal võililjade vahel. Vabandab, et ta pidi mandrile minema. Aga ta tuleb kindlasti õhtul läbi. Et kõnesid võib ka pidada. Järgi näed jõuda, ei jõua. Mööda ka ei jõua. Kuule, seda teistele ka mind näidata. Tead, me tõmme selle ühe väikse kingitse ka. Mustas kotis, black box. Sisse vaatad ise. Aga kui nagu sul tüüta informeeris meid, et sa meenutad üsna palju oma ülikooli aega. Ja kindlasti viimased 30 aastat seda antud kõrvast on raudselt ei ole. 14. No, siis kõigest. Siis killuke tartud. Ta on siin ülused aega ülikoolis. Siis tundus, et õhutu kõrge vanus, et oli selline mõte, et kas nii vanaks on üldse mõtet elada. Aga vaadata siin praegu kõik ja selline, et sa elama rõõd. Natuke. Kõik on mõistud seda. Thank you.
ma olen jäänud see kodanud. See juba lindab keel. Ilmoodi ootab, et... Kule, annab rinni üks heike tükk. Nahti. Ei. Paluks soome keeles. Tõnis laulab nüüd soome keeles, palun. Soolo. Soolo. Nüüd on see just. Palju onne ava. Palju onne ava. Tõnis. Palju onne ava. Ura! Kiiti mitust. Kiiti mitust. Tulevad kõik. Ja valmis olla. Üllatus. Öeldi. Üllatuspeol on veel üks üllatus ka. No Tõnis, palju su süda neid üllatusi vastu võtate? No pool veel siis on läbi. Infarkt sa pole veel saanud ju. See ta tuleb rattaga. See on ette ide või? Tõnis, sul mersu on? On. Maja on. No. Suvil on. No. No mis üllatus saab olla siis veel? Mis paanias? Minu oma. Iga väiksemgi õis, iga pisemgi puu. Tahab kasvada päikese poole. Mullast juuret saab taim, kasvab pikemaks puu. Kuni üks kord saab temagi suureks. Maametsa tema, sinu pilvede all on mu kodu. Maametsa tema. Sinus ongi mu kasvamis lugu. Põlvest põlvesin maal, põldu kündis mu vaal. Vili sirgus ja rukki päika andis. Leiba küpsetas mim, tares lõhma kussam. Siis kui soe leib lauale toodi. Isa tema, sinu pilvede all on mu kodu. Ma isa tema, sinus ongi mu kasvamislugu. Laulis mem laulan ma kõigest sellest, mis sea. Oma maast, kus vaba võin olla. Küllab keegi siin maal ilma lauluta sa, oma kodus teilegi laulan. Ma laulud ema, sinu pilvede all on kodu. Ma Eesti maal, sinus ongi mu kasvamislugu. Sinus ongi mu kasvamislugu. Jao! Andri, kui te vahemate laps? Jumas see laps. Lõpusõlle pruuli! Ah, Monika tahab laulda, no? Laula. Sirgit ja sorgit ära. Super. Kus meie? Sul on natuke roppe kohatu. Või nagu teel... Nii, ema suur. Ta
ilus emotsioon on ka olnud. Lase käia, lase käia. Äkki me rikkume meeleolu ära. Sirgiti, sorgiti lauluga või? Ma mõtlen küll. Nüüd me oleme uudisimulikud. Me lähme nagu nii pärast. No nii. Teeme ära siis võibolla või? Jah. Aga paluks toetust. Jah, ikka. Paluks toetust. Me lihtsalt toiame, jah. Mina ei saa raulda. Mis siib on? Viised muusika. Hakkab mida? Sirgiti, sorgiti, pustnõgadega torgiti, Eeva jõe kallaste peal. Edasi. Kohki mõned. Ei, Tarmo. Oledasi Tarmo, selle peal oleks siit vaja. Eeva kuri Tele mal.